Selamat malam teman-teman, jumpa lagi bersama saya di channel Pasti Sehat. Nah, di video kali ini saya akan membahas tentang macam-macam obat batuk yang ada di apotik, baik itu batuk tidak berdahak maupun batuk berdahak. Nah, pastinya teman-teman ketika mengalami yang namanya batuk itu sangat mengganggu aktivitas ya, baik itu kita tidur, bekerja, ataupun beraktivitas yang lainnya. Nah, untuk itu teman-teman nanti bisa beli obat-obat ini di apotik, sesuaikan saja macam batuk teman-teman itu berdahak atau tidak berdahak. Langsung saja teman-teman, untuk yang pertama yaitu ada obat batuk OBH Kombi. Nah, OBH Kombi ini teman-teman, ini khusus untuk batuk yang berdahak. Jadi OBH Kombi ini ada dua, ada yang plus dan ada yang OBH Kombi saja. Kalau yang plus itu untuk lebih komplit lagi ya, bisa mengobati yang namanya demam, kemudian flu, seperti itu. Ada juga untuk yang lainnya. Jadi kalau OBH Kombi ini khusus batuk, yaitu batuk berdahak. Jadi teman-teman nanti sesuaikan saja mau pilih yang mana. Untuk harganya ini kurang lebih antara sekitar Rp13.000 hingga Rp15.000 seperti itu. Yang kedua teman-teman, yaitu ada Silade. Nah, Silade ini untuk obat batuk tidak berdahak. Silade ini ada 3 ya. Ada yang warna biru untuk yang flu, kalau saya tidak salah ya. Kemudian yang biru, yang hijau ya. Hijau itu kalau saya tidak salah untuk batuk yang berdahak. Jadi sesuaikan saja yang mana teman-teman pilih. Karena kondisi teman-teman itu hanya teman-teman yang tahu. Sesuaikan dan beli obat-obat ini di apotik segera mungkin, seperti itu. Yang selanjutnya teman-teman, yaitu ada Kohistan. Kohistan ini teman-teman, ini sangat bagus sekali ketika kita mengalami yang namanya batuk tak kunjung sembuh, baik itu batuk tidak berdahak maupun batuk berdahak. Untuk harganya ini kurang lebih antara Rp23.000 hingga Rp25.000. Jadi tergantung di mana lokasi teman-teman lagi berada. Untuk cara minumnya itu teman-teman bisa lihat di sini ya, di tempatnya atau di bungkusnya, karena semuanya itu sudah ditulis. Dan ini sangat bagus sekali teman-teman ketika kita mengalami batuk yang tak kunjung sembuh. Kemudian teman-teman, di poin yang nomor 4 yaitu ada Laserin. Nah, Laserin ini teman-teman, ini herbal ya, herbal. Dan teman-teman itu bisa minumkan ini ketika teman-teman itu mengalami batuk berdahak maupun batuk tidak berdahak. Karena ini bisa keduanya ya. Dan ini juga sangat bagus sekali teman-teman. Ini banyak ukuran, ada yang kecil, sedang, dan besar. Nah, untuk yang saya pegang ini kisaran harga antara Rp10.000 hingga Rp13.000 teman-teman. Jadi untuk harga itu sesuaikan di mana teman-teman itu berada, seperti itu. Kemudian teman-teman, di poin yang nomor 5 yaitu ada namanya obat batuk Itrabat. Nah, obat batuk Itrabat ini juga sangat bagus sekali ketika kita mengalami yang batuk tak kunjung sembuh, batuk yang mengkikil, batuk yang sangat mengganggu aktivitas, mau tidur, mau bekerja, maupun atau aktivitas lainnya. Nah, segera teman-teman tuh beli obat batuk Itrabat ini di apotik dengan harga kisaran antara Rp13.000 hingga Rp15.000. Dan ini juga sangat bagus sekali teman-teman ketika kita mengalami yang namanya batuk tak kunjung sembuh, seperti itu. Kemudian teman-teman, di poin yang terakhir yaitu ada obat batuk Choledryl Expectorant. Nah, obat Choledryl Expectorant ini sangat bagus sekali ketika kita mengalami batuk tak kunjung sembuh. Ini sedikit besar ya teman-teman. Jadi teman-teman tuh bisa belikan di apotik ataupun toko obat. Dan harganya itu juga sangat terjangkau seperti yang saya katakan tadi ya. Kisaran harga kurang lebih Rp13.000 sampai Rp15.000 kalau saya tidak salah, seperti itu. Nah, jadi teman-teman itu bisa beli ini di apotik ataupun toko obat dan minumkan sesuai dosis. Kalau teman-teman itu beli ada apotekernya, tanyakan langsung kepada apotekernya bagaimana cara minumnya dan bagaimana cara dosis yang tepat agar kita tidak salah, seperti itu. Oke teman-teman, mungkin itu saja ya 6 review saya mengenai obat batuk yang ada di apotik. Sebenarnya masih banyak lagi obat batuk. Next akan saya buat lagi video-video selanjutnya. Jangan lupa like, subscribe, komen. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman. Sampai jumpa, selamat malam, salam sehat.